Sidroe malaikat na kaméng 99 boh, saboh na kaméng saboh, itu geusindir Nabi Daud. Pakon? Di ureuëng 99 boh kaméng geulakée bloe kaméng saboh, di ureuëng saboh kaméng geupeutheun han geupeubloe, Teungku. Teunyata Nabi Daud yoh galom geumeukawen ngon sinong nyan Butatah nyan, Teungku, ka na peurumoh 99 droe. Geutamah ata gob saboh ngat paih 100. Nyan keuh geusindir Nabi Daud lé malaikat. Ata masa jameun uroe jih meukawen, Teungku, le-le nabi awai. Nyang paleng niet meukawen Nabi Muhammad, peuet boh. Ahlinya nyang paleng niet lom umat Muhammad, saboh. Geutanyoe tok saboh, Teungku, meudua han tajeuet, padahai jeuet meukawen peuet, tapi han tajeuet sagai. Geutanyoe ngon keu kodim, Teungku, ya keu peurumoh. Nyan meukodim, Teungku, meusti kodim atau Kopassus, Teungku. Kopassus nyan gob ijeuet koh takue, tapi ngon peurumoh rumoh ngon ma, Teungku. Ikoh takue jih lé peurumoh. Han beutôi? Meunyoe tamat beudé, Teungku, meunyoe beudé, meunyoe awak nyan jak uroe jih, AK-47, ataupun meunyoe ata awak teuntra pakai M16, Teungku. Nyan meunyoe gob bak ulée tapeuduek. Coba tembak, mati kamu. Kayaknya, nyan meunyoe ngon gob, i peurumoh, ci rumoh, Teungku. I peurumoh tu cancai mat, coba tembak, coba tembak. Beudé-beudé re, Teungku. Ureueng inong teuga, Teungku, leumoh-leumoh tapi teuga. Ta-eu hi leumoh, Teungku, tanyoe agam saboh ngon, Teungku. Nya. Nyang keujeuet tanyoe masalah meukawen nyan han tayue. Tanyoe yo, Teungku, ilôn nyang pikeran lôn nyan, Teungku, singoh di akhirat geupeudong tanyoe agam lam padang mahsyar, geutanyong Nabi bak tanyoe. Gata nyoe umat lôn, nyoe beutôi. Na yo keu huköm lôn, yo geukheun Nabi sulet. Kah leubeh yo keu peurumoh keu ngon huköm lôn. Ajak lé ku, jak lé. Leubeh yo nyan, Teungku. Hana beutôi ci neutéh woe sigoe rumoh. Nyan teuk neuwoe rumoh neupeugah bak peurumoh. Nyoe lôn reuncana keuneuk meukawen laén saboh teuk, lagée geupeugah Teungku, lagée lam agama ju, lagée lam Quran. Nyan peurumoh icok ju parang, ya sah nyoe, Teungku. Bak ulée teumpat éh ya sah parang. Pleue-pleue lé nambah butho teumpat éh, seni, seni. Peugah lé peurumoh nyan, "Hai, bulée pajoh parang nyoe." Hana tajaweueb peugah talong peugah. Ibu ju parang. Silakan. Silakan meukawen. Ya, yub ateueh kukoh, yub ateueh. Ha, musoh jih yub ateueh nyan kukoh takue, kukoh aki neu. Bukai lé, peubuet ka keunan. Droeneuh pih teuka lewat óh laén hana neuyue trét. Nyoe ka lagée ureuëng meurunoe moto phon, Teungku. Ho-ho nyang keu ju. Keubeuna, beuna supir sidroe teuk tukang gila-gila ri meurek lé nyoe, jangan ke situ sini, ya meunan. Bukai lé. Teungoh peugah peue roh keu Nabi Daud, peubuet ka ureuëng meukawen dua. Rupanya geusindé lé malaikat, Teungku. Nabi Daud ka na peurumoh 99 droe. Tapi nyang saboh goe ata gob geukarat. Maka geuplueng Nabi Daud geuék ateueh bukét. Di ateueh bukét geusujud Nabi Daud, Teungku, 44 uroe hana geupajoh makanan, hana geujieb ié meusaboh tijoh. Hana geubeuet-beuet ulée, pakon? Malée keupada Allah, sindiran Allah, bunoe, Teungku. Sehingga geulakée amphon, geulakée meuáh. Ié mata Nabi Daud, tiep uroe iteubiet, Teungku, iteubiet ié mata. Keunong naleueng, maté naleueng lagée keunong racun Roundup. Meunyoe kon, Teungku, cit Teungku kalon lam kitab Qisasul Anbiya nyang talôn peugah nyoe, meutan sang teuka ceurita lom mata rekayasa. Rupanya, Teungku, geulakée amphon bak Allah, geutreun malaikat. Neupeugah lé Allah, peugah sigoe bak Daud. Watée treun malaikat, Teungku, geutanyong lé malaikat, geutanyong lé Nabi Daud bak malaikat, geukheun lé malaikat, "Ya Daud, taubat gata hana geutueng lé Allah." Geukheun lé malaikat, "Taubat gata hana geutueng lé Allah." Geujaweueb lé Nabi Daud, "Pakon ni malaikat han geutueng taubat lôn?" Geujaweueb lé malaikat, "Karena menyangkut dengan manusia." Auria nyang maté lam prang jih, walaupun kon buet gata maté, tapi program gata, Daud. Nyan, menyangkut manusia, bék tapike tanyoe, ilôn hana kupoh, Teungku. Pi program, Teungku. Nyan nyang atur program yue poh gob. Tak ya, Teungku. Han seulamat teuh. Ilôn cukup ya lôn uroe jih awai, Teungku, masa Abdullah Putih, gubernur, yoh galom Irwandi. Alèh nyan teumasok idéh bupati-bupati nyang na di Aceh Timu watèe nyan kan teungoh sibok-sibok GAM. Nyan ulèe Ishak Daud watèe nyan, Teungku, na nyang bayeue 150 juta, malah peugöt pengumuman bak koran. Malah watée nyan Bupati daerah Aceh Timu geupeugah, "Kalau saya Ishak Daud tertembak, kepalanya 100 juta." Nyan paki Teungku, kon awak timbak mantong meurusan, ureuëng-ureuëng nyang jamin meurusan, paki nyan. Nyan hom singoh meuleu-leu di akhirat. Meunan cit uroe nyoe Teungku tapeugét program. Tanyoe tukang yue taatô gob Teungku. Tayue bak gob walau kon tapeubuet keudroe. Inilah yang dijawab oleh Allah lam cerita nyoe. Geujaweueb lé malaikat, "Daud, ureuëng jih maté, urusan gata, Daud, program gata-gata nyang atô." Beudôh ya lakée meuáh. Geujaweueb Nabi Daud, "Wahai malaikat, si Auria telah meninggal, jih ka meuninggai." Walau ka meuninggai beudôh ya seutôt jrat, duek ateueh jrat, lakée idin bak Allah untuk lakée meuáh bak kubu. Nyan kan jeuet meunyangkot ngon kubu Teungku. Nyang keujeuet sampoe uroe nyoe geutanyoe mantong ureuëng jak-jak bak kubu jak meudoa kan. Walaupun na peundapat ureuëng han jeuet ata nyan, nyan nyang peundapat han jeuet Teungku. Tapi ulama-ulama dum nyoe. Maka bak kubu ulama Teungku na nyang modal sithon dibeuet lé ureuëng. Peue urusan nyang ka meunyangkot ngon kubu nyoe? Almarhum Abu Manan di Alue Lhok Teungku, Alue Lhok Peureulak, almarhum Abu Manan, meuninggai Abu Manan Teungku, rab sithon ureuëng beuet bak kubu Teungku. Asai lôn jak lôn, lôn kalon sabe na ureuëng duek beuet bak kubu. Uroe nyoe kubu-kubu ulama, kubu Abuya Muda Wali Teungku. Abuya di Labuhan Haji, sampoe uroe nyoe teutrok ureuëng Teungku, mantong iduek bak kubu ibaca doa Teungku. Na Quran, na Yasin inan. Bak kubu Teungku Syahid Lapan, dum na meususon Yasin ngon Quran. Walaupun uroe nyoe ka jak peugét bisnis ureuëng, ka jak meukat kacang keunan. Itanyoe bak-bak pat nyang keuramat, inan bisnis, meukat kacang, meukat bodrin, inan ju. Nyang ban akai ureuëng Aceh Teungku. Nyang meunyoe Jawa, sipak yue eu mai mandum. Ya. Uroe nyoe kubu di Aceh, sai ka keuramat bacut, ilhat ija putéh dua ôn nyang kana ureuëng duek inan meukat, meukat kacang, meukat lé peue-peue, meukat yue. Nah, dumpeue ju inan. Memang keuseumpatan, bak ibadat uroe nyoe ladang job. Asai kana dakwah, kana ureuëng meukat balon. Nyan nyoe tapeugah teutap karu Teungku, nyang keu Teungku dakwah beungéh. Malah lôn kalon na daerah-daerah keudeh agak u barat bacut. U barat bacut daerah-daerah Pidie Teungku, nyan leubeh gawat lom. Teungoh sibok lagée nyoe Teungku, kana ureuëng tamong nyan lam kawan ureuëng inong nyan. Hana pre-pre, jak bak ranu, kacang, boh puyôh, boh puyôh, boh puyôh. Jak meukat boh puyôh lam kawan ureuëng inong. Alamat meunoe Teungku, tadakot ukeue jibeudôh puyôh jimeukat boh geuh nyan, na ya geuh. Kan meunoe sibok gob dakwah sibok nyan. Peue urusan nyan? Dak meudeh kan watée ibadat lagée ibadat lah. Maka uroe nyoe mandum hana serius lé. Ureuëng dakwah hana serius, nyang deungoe hana. Memang hana dakwah lé, gimana peugah? Memang ka job brat nan. Malah lôn tuan di Pidie Teungku, nyan sering that watée woe dakwah cit ureuëng inong geujak meunyoe bak kaca moto. Meunyoe jan lôn tôb kaca moto kon sombong Teungku, nyang ka ilôn pike lagée nyan. Geucungok dalam, Teungku malam singoh pat lom. Lôn tanyong soe droeneuh, kamoe dari keulompok meukat kacang, Bu. Nyan dakwah meudeungoe tangai ideh tinggai. Nyoe. Pernah itelepon lôn, Bu. Ureuëng inong telepon. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Keu lôn peue keuneuk tanyong huköm?" "Teungku, malam singoh pat, Teungku?" "Nyoe soe?" "Kamoe, Teungku, dari keulompok meukat martabak." "Alek ku." Nyoe, Bu. Aléh pat geuteumé lumbôi lôn, Bu. Maka uroe nyoe nyang keu duek bak kubu, Bu, duek bak kubu meudoa. Pakon hanjeuet nyan? Nyang hanjeuet talakée bak ureuëng lam kubu. Bék bak ureuëng lam kubu nyang talakée, "Droeneuh neubi keu lôn, neubi keu beumudah raseuki lôn, hai Teungku hai." Meusti tajak bak Abu Ibrahim Wailam deungon, "Abu Ibrahim, neubi keu lôn beukeuramat lôn, neubi lôn péng beuleu." Nyan nyang ka salah. Itanyoe tasadeue keunan ngon beureukat Abu nyoe, ya Allah, neubi, ya Allah, nyan. Maka tanyoe na watée meudoa meunoe Teungku, "Ila hadratin." Nyoe walaupun ureuëng na nyang han patéh Teungku, nyoe lôn peugah aju, lôn peugah aju, nyang han patéh ho. Nyoe lôn peugah keu ureuëng nyang patéh sagai. Ata lam Quran keu ya ayyuhallazina mandum geuhôi Tuhan. Ureuëng meuiman geuhôi Tuhan. Pakon geuhôi ya ayyuhal kafirun? Beuleu, kafé lam deuh, hai kafé hai pulan, hai kafé hai pulin. Tapi ya ayyuhallazina amanu geuhôi Tuhan, nyang ka meuiman geupeuingat. Nyang hana meuiman peue tapeugah nyan, cit ka hana deungoe. Lagée ureuëng kheun, "Ih, Teungku na nyang na teupeugah cit ureuëng jak Jumat sabe-sabe. Keu ureuëng hana jak, apakah hana peugah? Pajan na peugah nyang cit hana jak?" Mandak seutôt jih keudeh lam laôt, tak peugah nyoe bék tuwö neujak. Mungken dia adang khutubah Jumat bak jalan, "Saudara-saudara, bék tuwö neujak bak Jumat." Nyang tapeuingat nyang ka jak nyan, nyang ka trok u meuseujid, bék saban ngon ureuëng nyang hana jak nyan maksud. Nyang geupeuingat ureuëng meuiman. Maka dak geubi balai Tuhan keu soe? Keu ureuëng meuiman. Keu ureuëng meuiman nyan ujian, tapi keu ureuëng hana meuiman itu musibah. Nyan beda, Teungku. Meunyoe ujian, Teungku, untuk ék pangkat, untuk ék tambah derajat. Tapi meunyoe musibah memang laknat Tuhan keu jih. Maksiat jipeubuet. Nyan hadirin yang berbahagia, bukai lé. Nyang teungoh lôn keumeung peugah bunoe, beudôh Nabi Daud geupeurintah lé malaikat, kheun malaikat, beudôh jak seutôt kubu, duek ateueh kubu lakée meuáh. Beudôh Nabi Daud, Teungku, geutreun jak seutôt kubu, meuteumeung kubu si Auria nyan. Watée meuteumeung kubu, geuduek bak kubu. Geulakée idin bak Allah, "Ya Allah, neubi idin keu lôn siat, lôn keumeung peugah haba ngon roh si Auria nyoe." Geubi idin lé Allah, meujeuet peugah haba ngon, jeuet peugah haba langsong. Nyoe, Teungku, kan, Abu Keumala almarhum. Nan turi Abu Keumala? Nyang tinggai di Medan. Keumala nyan di Sigli. Teungku Syahbuddin Syah. Teungku Syahbuddin Syah nan geuh. Ureuëng Panton Labu. Ureuëng daerah Seunodon, ureuëng daerah Matang Pineung Panton Labu. Jadi geujak beuet di Keumala di Sigli, digelar Abu Keumala, ureuëng nyang ahli tauhid. Ureuëng beuet bak Abuya Muda Wali jameun, nyan reutak Abon Abdul Aziz di Samalanga. Ya, nyoe reutak-reutak ureuëng nyoe teumasok tu di Blang Bladeh, nyan reutak ureuëng nyan. Tinggai di Medan, Jalan Darussalam di Medan. Nyan ahli tauhid beliau, Teungku. Sangkira beliau tinggal di Aceh, mungkin dayah leubeh, santeuk-santeuk lah ubé dayah Samalanga mungkin na dayah. Tapi beliau sempat lari ke Medan karena peristiwa jameun di Aceh ilét lé ureuëng Aceh. Ureuëng Aceh ureuëng tiep ulama. Hai kon mandum, tapi na. Sampai uroe nyoe na ureuëng Aceh nyang benci kepada ulama. Lôn lam dua malam nyoe nyang ka u likot, Teungku, i-SMS jikheun jiteunak lôn luar biasa, Teungku. Kon lôn iteunak mantong. Keu masalah iteunak lôn hana masalah, Teungku. Tapi nyang sakét that-that jiteunak ulama, Teungku. Keu Tumin Blang Bladeh Nyak Min ikheun bak SMS lôn, Teungku. Nyak Min ngon Nyak Man. Ikheun keu lôn, kah ka peusaban droe teuh ngon Nyak Min ngon Nyak Man nyan nyang teungoh uroe nyoe teungoh sibok ngon proyek ikheun. Jadi keu Tumin, keu Abu Kuta nyan proyek ipeugah, jadi pesantren. Malah jikheun lam SMS nyan, uroe nyoe ureuëng Aceh nyoe ka pungo mandum. Nyang dakwah nyan bui ikheun, nyang deungoe dakwah kah bui ipeugah. Ipeugah bak SMS nyan, ka aneuëk-aneuëk bajeueng geuanggab ulama ipeugah. Masya Allah, na'udzubillahi minha. Hak ék lôn theun mi eu lôn balah SMS saboh sampai HP lôn tuka leumbui. Lôn peugah, cit kah aneuëk bui kupeugah. Beumaté keuh beuteutiek bak jalan keuh beulagée bui maté keuh ngon beureukat Abu Kuta ngon Abu Tumin. Sakét that até mi eu. Hak ék lôn theun lé keu masalah ikheun keu lôn bah ikheun. Tapi bak jihina ulama mantong ku, dan ureuëng nyan daerah blah keudeh bacut ku daerah timu droeneuh. Ureuëng nyan, tapi ureuëng hana kutupat, leumboi HP nyan na ku di SMS lôn, ka kutuka leumboi, hari hai kupike lé meudawa ngon jih tiep malam. Nyang keujeuet dakwah uroe nyoe kan teuh telepon hai cok. I-SMS meunan, ka jameun ka mulai mulod uroe nyan ka ancam-ancam lôn. Nyang keujeuet dakwah di Aceh leubeh mudah dakwah di Jawa ku. Di Jawa neukalon teuk pendakwah di Jawa cukup treb-treb dakwah. Ci neueu bak TV Teungku, neubuka TV neukalon bak ANTV, Mama Dedeh, cukup treb ka geudakwah. Hana soe peugah sapeue. Igob itanyong ngon gét dumpu Teungku, hana jak koreksi-koreksi Teungku dakwah, hana jak protes nyoe protes jih. Uroe nyan keunan mama jih saboh teuk nyang meulagu mi jih nyang hana priu bina lagu jih geuh nyan. Hana soe peureumeun. Ci neueu uroe nyoe bak Trans 7 peue bak Trans TV roh nyang asai ban beungoh kana nyang keunan jamaah, oh jamaah. Alhamdulillah. Ya. Kon sampoe inoe hat nyang cukup treb ka Teungku. Hana tuka-tuka Teungku. Nyan kalon, nyan cukup le kontrak Teungku, cukup le kontrak. I kontrak ibayeue Teungku, i gob idakwah hana treb si ai peugah haba dua krek Teungku ka habéh. Nyan kalon, ibayeue meuhai. Inoe di Aceh teuset lidah-lidah teuh sijuta teungoh jok péng, sijuta teungoh iteunak lé ureuëng. Nyoe. Nyoe lôn ukeue, hom neumeudoa lé droeneuh, nyoe neumeudoa lé droeneuh ramé-ramé. Tapi lôn ukeue sang-sang ka meuhi lôn keumeung piôh dakwah. Meunyoe na ureuëng seumeubeuet keudroe lam gampông, leubeh mudah lôn pike meudeh mantong. Ka hék, Teungku, hék masalah. Lôn trok bak ayat diancam ngon bom. Lôn lam Kapolres Lhokseumawe ka lheueh lôn éh, Teungku, sampoe beungoh. Lôn lam Kapolres. Kon masalah lôn, Teungku, karena diancam lôn ngon bom. Nyan kali, malah iancam lôn, nyoe kupreh kah pat mantong, peue di Kabupaten Bireuen, peue di Lhokseumawe, aneuëk bom ka kubah keu kah saboh. Aléh ka beureutoh lam jaroe droe sampoe nyoe hana beureutoh-beureutoh bom. Nyoe hana mayang-mayang, kon peugah cerita keu pura-pura. Nyoe ban resiko ureuëng dakwah di Aceh rupanya. Nyan dub lôn, apalagi ureuëng laén. Masya Allah. Maka uroe nyoe teuteuneuh dakwah di-SMS lé ureuëng, nyoe Teungku hambo pulan, nyoe Teungku hambo pulan. Ji hambo kèe jra aku. Nyoe hana kudeungoe sapeue, maka malam nyoe hana kudeungoe sapeue. Nyoe ata droe kupeugah, keu ata gob. Nyoe. Nyoe lôn jak keunoe Teungku macam ureuëng SMS nyoe. Nyoe hana kupeugah meusaboh pih, hana lôn peugah meusaboh, bèk neujak tanyong, neujak lakèe lôn buya pih, hana lôn bi, engko ka lôn hapus. Nyang bèk neujak pake droe gara-gara ureuëng nyan. Bukai lé, nyang teuneuk peugah kan, neukalon menyangkut ngon manusia. Maka beudôh Nabi Daud Teungku geuduek geulakèe idin bak Allah geupeugah haba ngon, lôn peugah lé keu Abu Keumala bunoe biyong. Nyan masalah peugah haba lam kubu. Abu Keumala di gampông lôn Teungku na syedara geuh. Di gampông lôn na syedara, cit meunyoe neujak bak lôn, ban neutamong bak dayah lôn, bak babah pintoe rot Teungku, bak babah pintoe rot nyan na syedara Abu Keumala, aneuk keumuen geuh. Aneuk keumuen geuh nyan. Watèe bak siuroe Teungku, mak Abu Saleh di sideh nyang beuet di Samalanga meuninggai. Ibarat tu, tinggai mak, sudah di Abu Keumala. Abu Keumala geupeugah haba tu di sampéng manyét. Abu Keumala cukup trép, cukup panyang geupeugah haba. Lôn di sampéng Abu lôn tu. Lôn di sampéng Abu. Geupeugah lé Abu Keumala, masalah meunyoe cerita haba manyét. Ha. Begitu nyoe, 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 sudah, sudah, nyang kalian meunyoe sudah. Droeneuh kamoe bak Allah kuasa na neuba sudah. Melainkan tiga perkara. Sadaqatun jariyatun, idza mata ibnu Adam, nyang hadis nyan. Peugah nyang na lhèe peukara, seudeukah jariah, ileumèe manfaat, aneuk nyang saleh. Seudeukah jariah, na neujok tika siôn keu dayah. Na neujok tika siôn keu meuseujid, nyang keuneuk teurimong singoh siat teuk lam kubu. Kheun Abu Keumala. Tapi ladôm na ureuëng geujok seudeukah tika, tika seukée geujok u dayah. Nyang gura seukée, seukée nyan hana geulakée idin geucok ata gob. Seukée cu kheun Abu Keumala, jok deuh seudeukah. Nyan han haleue ata nyan kheun Abu Keumala. Ijih ata hareuem han jeuet peuhaleue. Geupeugah teuk cuntoh lé Abu Keumala. Nyoe surah Abu Keumala, kon surah lôn. Kheun Abu Keumala, cuntoh lagée ureuëng pajoh sie manok, pajoh iték. Untuk ngat sah tapajoh manok nyoe payah tasie bak takue. Keupeue? Ngat jeuet pajoh, syarat jih sie bak takue. Nyan manok nyang trok taneuk pajoh ata haleue. Tapi meunyoe manok cu Teungku, adak tasie bak takue teutab han haleue pajoh. Nyang keujeuet pancuri kheun Abu Keumala, ipajoh jisie ngon ipajoh udeb-udeb saban huköm. Nyang keujeuet hana payah sie, ipajoh udeb-udeb. Ya, pancuri-pancuri manok, nyang taneuk pajoh manok, pajoh ju udeb-udeb saban huköm. Adak tasie that han haleue, sebab syarat untuk pajoh ngat sah, yue sie bak takue. Adak tasie teutab han haleue. Geukheun lé Abu Keumala, cuntoh lagée ata nyang hana mahal sie. Tasie gajah, nyang gajah adak tasie that teutab jih Teungku bangké. Meunan cit peue lom ureuëng-ureuëng peugét gadeng gajah, nyang peugét keu incin, nyang peugét-gét. Nyang peugét batée incin, nyang neuba lam seumayang, nyan bangké nyan. Oh, gajah nyoe isie Teungku, adak tasie han jeuet pajoh. Peue ata rhah lom sumbu badeuk. Ha, peugét keu sikin, jameun nyan na ureuëng ba sikin nyan. Keu go sikin, culok inoe bak keuieng, seumayang, nyan najih nyan. Han sah nyang ka neuba lam seumayang nyan. Beugét-gét nyan. Sampai geukheun lé Abu Keumala, lagée meuruwa, bak geuboh cuntoh meuruwa, geukheun lé Abu Keumala, keucuali meuruwa nyoe nyang na huköm di awé geutah. Sampai geukheun lé Abu Keumala, lôn apai Teungku, cit deungoe nyoe ata Abu Keumala kheun. Lôn apai lé lôn. Kira ku pane keu nyan sagai kudeungoe. Kheun Abu Keumala, jameun nyoe keuleubehan Abu Awé Geutah. Meutameudagang u Awé Geutah, raseuki mudah lapan peukara. Peurtama pliek, keudua jantong, nyang keulhèe reubong, nyang keupeuet kala, keulimong linong, keunam kirèe, tujoh ceurapèe, lapan meuruwa. Peurtama pliek, jantong, reubong, kala, nyan cit tamangat that keu Abu Keumala. Linong, linong. Ya, linong ata lang blang, ya. Nyang jeuet pajoh. Nyoe nyang tareubah lé Abu Keumala. Nyang keulimong linong, keunam kirée, kirée nyan seubangsa nyan cit. Lôn pih hana that muphom kirée nyan. Lagée na ureuëng peugah lagée peue, lagée uleue lé nonton. Ina talang iek blang. Keunam kirée, tujoh ceurapée, lapan meuruwa. Nyan tujoh ceurapée, lapan meuruwa kheun Abu Keumala, pane huköm, tapi di Awé Geutah na huköm. Bak soe? Bak Abu Awé Geutah almarhum. Abu Awé Geutah geupeugah lé Abu Keumala, Teungku, nyoe keuleubehan Abu Awé Geutah. Nyoe kon neujak bak Abu Awé Geutah. Nyoe Abu Keumala peugah, keuleubehan Abu Awé Geutah, meusi geudrop meuruwa, pluek geudrop meuruwa, Teungku, geumat meuruwa, geu-eu. Nyan meunyoe hawa geukeuneuk pajoh, deuh tulésan, Teungku, geukalon bak mata geuh nyan halal. Pajoh ju. Si ceurapée, Teungku, halal. Jadi nyang hawa geuh nyan meusi teukeudi meuheuet geupeugét meunan lé Tuhan. Tapi itu khusus untuk Abu Awé Geutah. Kheun Abu Keumala, geuh nyan han jeuet peugét peunguman. Han jeuet apa-apa, saudara-saudara, ceurapée halal, han jeuet. Nyan khusus keu geuh nyan, nyan dub keuramat Abu Awé Geutah. Jadi cerita nyoe, Teungku, nyoe nyang peureulée lôn peugah. Cerita nyoe pernah lôn peugah bak ureuëng beuet di Samalanga awai. Sidroe aneuk miet beuet di Samalanga keu ureuëng beuet, icerita bak lôn. Cerita bak lôn. Teungku, meunyoe Abu Keumala peugah, Teungku, ka lôn patéh. Kamoe jameun watée beuet di Samalanga le meulinggai abon. Nyoe kheun ureuëng beuet Samalanga. Le meulinggai abon, Abu Keumala seuréng geujak keudeh, Teungku. Geujak bak Abu Keumala, bak abon u Samalanga. Watée trok u Samalanga geuduek bak kubu. Geuduek bak kubu geumeudoa cukup treb-treb Abu Keumala. Nyan, dum ulama geuduek bak kubu geumeudoa. Na ureuëng uroe nyoe han jeuet meudoa bak kubu. Mantong neuseutôt droeneuh. Nyan ho nyang neuseutôt, neuseutôt neuh. Peue neuseutôt ulama, peue neuseutôt awak lét ulama, nyan ho nyoe pulang pike bak droeneuh. Nyoe nyang bék jeuet keu dawa malam. Abu Keumala, Teungku, geuduek ateueh kubu, malah ipeugah lé ureuëng beuet nyan, "Pernah kamoe deungoe, Teungku, kamoe dong i sampéng ramé-ramé meu-eu Abu Keumala geupeugah haba ngon ureuëng lam kubu ngon abon dua geuh." Lagée ureuëng udeb geupeugah haba, sampai geukheun lé Abu Keumala, "Gét, gét, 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 Abu, gét. Insya Allah, gét, Abu, gét. Peue laén peue na lom, Abu?" Geutunyok-tunyok ateueh kubu. Laén peue na lom nyang abon peureulée peugah, abon peugah laju. "Gét, gét, gét. Insya Allah, gét. Jeuet lôn peubuet." Nyan meunan geuseuôt lé Abu Keumala. Nyan ngon kubu, Teungku. Nyan keuleubehan Abu Keumala. Ngon ureuëng maté, ngon ureuëng ka meulinggai, han ngon abon Aziz, jeuet peuhaba dua geuh. Nyoe meunyoe kupeugah bak ureuëng nyang hana patéh nyoe, memang ureuëng ramé ureuëng hana patéh. Tapi nyoe cerita ureuëng beuet nyan, Teungku. Nyan keuleubehan nyan ngon ureuëng meulinggai jeuet peuhaba. Itu nyang ngon ureuëng udeb hai deungoe, geutak geulet ma geuh. Maka nyang lôn keumeung peugah, Teungku, Nabi Daud bunoe ngon manyét geupeugah haba ngon roh. Ngon roh geulakée idin bak Tuhan, geupeugah, "Auria, tapeumeu'ah lôn, Auria, gara-gara lôn gata-gata meulinggai, sehingga gata hana tateumeung rasa nikmat donya, tapeumeu'ah lôn, Auria." Rupanya, Teungku, iseuôt lé roh si Auria nyan, "Ya Nabi Allah, hana kupeumeu'ah." Watée iseuôt hana kupeumeu'ah, geubeudôh Nabi Daud, geuplueng lom. Ha geuplueng, geuék lom ateueh bukét, Teungku. Geusujut lom 40 uroe teuk hana geubeuet-beuet ulée malée keupada Allah. Maka bak watée nyan, Teungku, Nabi Daud hana geubeuet-beuet ulée, sehingga roh si Auria jih geupeuleumah lé Allah Taala syeuruga. Geupeuleumah cukup jai syeuruga. Di antara seukian le syeuruga nyan, Teungku, na saboh syeuruga nyang luar biasa geupeugah lé Allah. Tari that-that syeuruga nyan. Nyoe bahasa lawét nyoe super VIP lah. Ikalon lé roh si Auria nyan, itanyong bak Allah, "Ya Allah, seukian syeuruga nyang Engkau jadikan, pakon syeuruga nyoe tari that saboh, ya Allah? Keu soe neubi, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Syeuruga nyan Lôn bi keu ureuëng nyang tem peumeu'ah dosa gob." Nyang tem peumeu'ah dosa ureuëng laén. Rupanya tapeumeu'ah gob, Teungku, cukup payah. Lakée meu'ah mudah. Lakée meu'ah mudah jih, Teungku. Peumeu'ah payah. Contoh nyang paleng toe lôn keumeung peugah. Malam 17 Ramadhan inoe di meulasah di Balée Putéh nyoe di meulasah Blang, Teungku, na khanduri nuzul Quran. Mupakat aneuk miet muda, peue tasi kaméng sigoe. Nuzul Quran. Khanduri, gét, gét, gét. Bloe teuh kaméng dua boh, raya-raya. Di geulanggang inan Teungku sie kaméng inoe di meulasah. Rupanya teungoh pajoh sie kaméng Teungku, lheueh seumayang-seumayang taraweh pajoh sie kaméng. Beudôh Teungku Imum geucok aweuek. Geudong bak binéh beulangong meugeuteumok taksi. Sab lé geubeuet meunoe, teudah boh panah puk lé geutiek laén. Wah, geu lé nyang gét-gét sie, sab geupasoe lam plastik. Geuteumok lé, wah, geu nyang beue-beue keudeh geutiek. Nyang agak-agak hana meu'oh saoh keudeh. Cok lé asoe lam gét-gét, pluek lé lam plastik. Awak nyan ka geupasoe lam plastik, Teungku, geupasoe teuk boh kuah lom. Na aneuk muda sidroe iduek lam kawan Teungku, ikalon Teungku Imum. Han ék ipike beudôh Teungku ijak toe Teungku Imum, tom isok. Meuputa-puta Teungku Imum lam ayan sie kaméng reh. Boh panah lé jakrong meutamon. Meukaru teuk. Lam karu-karu ibeudôh keutua peumuda itanyong keupeue ka soe Teungku Imum. Iseuôt lé aneuk muda nyan, model puwoe rumoh. Tanyoe ka lheueh janji, uroe nyan bawai tapajoh beusama, inoe hana model puwoe-puwoe. Teungku Imum mantong model awai. Itanyong lé keutua peumuda bak Teungku Imum, "Teungku Imum, uroe nyoe ho neuk bai?" Geuseuôt Teungku Imum, "Tapasoe lam plastik, taneuk keubah keu ureueng beuet, tajula, nyang ka galét ma keuh." Ijih pih ka lheueh tumbok aneuk tuho jak lé, Teungku, ka galét ku. Meumalée teuk. Nyan lakée meuáh mudah, lakée meuáh bak Teungku Imum mudah. Pajan? Meusti teukeudi han mungken malam nyan, ipreh uroe raya. Teuh uroe raya ka lheueh seumayang uroe raya mandum, Allahu Akbar. Kheun Teungku Imum, "Beudôh mandum, beudôh mumat-mat jaroe, mumat-mat jaroe." Beudôh jak teuk. Jak, jak jom baréh, jak jom baréh, jak jom baréh, baréh mumat jaroe. Ibeudôh aneuk muda nyang soh Teungku Imum, Teungku, rak likot gob ijak. Iculok aju jaroe keudeh lam lungkiek, geutiek gob. I Teungku Imum pih geumumat laju. Hana geu jih, plak geucungok ka jih. I ureueng laén kan ka meukeureuléng-keureuléng, "Allahu Akbar, Allah," i ureueng laén. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Teungku Imum, neupeumeuáh lôn, Teungku Imum. Ateueh insiden 17 Ramadhan uroe nyan. Nyang kusoh droeneuh rot lam beulangong sie kaméng, Teungku Imum. Memang salah sangka, Teungku Imum. Hana kusaja, Teungku Imum. Neupeumeuáh lôn, Teungku Imum." Geuseuôt lé Teungku Imum, "Ilôn pih lagée nyan cit." Nyan bak geuseuôt ilôn lagée nyan cit, nyan perlu dipertanyakan kembali. Ilôn pih lagée nyan cit, nyan peue maksud Teungku Imum? Sebenarnya nyang maksud Teungku Imum ilôn pih lagée nyan cit, beukusoh kah beurot lam beulangong. Nyan maksud. Ya kan nyan maksud nyan? Nyan keuh, Teungku. Maka meuáh bak babah mudah, tapi bak até nyoe, nyoe keuh nyang bak até nyoe payah. Payah that-that bak tapeumeuáh bak até. Dubna, Teungku. Lagée Nabi geutanyoe igeulawa keunan watée prang Uhud. Igeulawa jipanah, jigeulawa patah gigoe Nabi, Teungku. Patah gigoe, ro darah. Neutreun malaikat Jibril neujak peugah bak Nabi, "Muhammad, inikah balasan mereka atas dirimu? Maksud gata cukup gét, tujuan gata cukup gét, Muhammad, taneuk hu awaknyan, taneuk selamatkan awaknyan dari pintu neraka, taneuk ba awaknyan bak pintu syurga. Tapi apa balasan, Muhammad? Dubnoe balasan awaknyan igeulawa gata, Muhammad. Muhammad, lôn beuet gunong Uhud, lôn geulawa ateueh awaknyan nak keumah ma nyoe basa nyoe." Geutanyong lé Nabi bak Jibril, "Na geupeurintah lé Allah, Jibril?" Geujaweueb lé Jibril, "Hai, Allah hana geupeurintah, tapi meunyoe takheun, kuhambo ju." Neukheun lé Nabi, "Jangan, Jibril. Kalau memang tidak diperintahkan oleh Allah, bék." Neubeuet jaroe neumeudoa Nabi, "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Oh Tuhan, berilah petunjuk-Mu kepada mereka. Fa innahum la ya'lamun, mereka tidak mengetahui, ya Allah. Hana jiteupeue, ya Allah. Meunyoe jiteupeue, meutayue hai tim. Na meunan teuh. Itanyoe bék aneuk geulawa lé yah, aneuk manyak geulawa tum, geulawa pap ku keuh. Cit ban saboh keuluwarga kah na paih. Ya, ban saboh keuluwarga. Nyang geulawa aneuk miet. Na tom peureunah sidroe ureuëng meunoe mi, rumoh geuh nyan itot lé gob, itot rumoh geuh lé gob. Watée lheueh itot geubeuet jaroe geumeudoa, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, rumoh lôn ka itot, ya Allah. Lôn peugah bak Droeneuh, ya Allah, rumoh lôn nyang itot nyoe semi permanen, ya Allah. Tapi neubalah, ya Allah, beupermanen. Neujok laén, ya Allah, ya Allah, Tuhanku, nyang ka tutong nyan TV tiang hitam putéh, TV hitam putéh tajameun, neubalah laén, ya Allah, LDII, pura LDI. LCD, hai, putar LDII. LDII, Lembaga Dakwah Islam Indonesia. Ya Allah, ya Rabbi, neubi, ya Allah, keu ureuëng nyang teut rumoh lôn nyan, beuteubuka pintoe até jih, ya Allah. Andai kata jih musoh ngon lôn, beujeuet keu syedara lôn. Ya Allah, Tuhanku, andai kata jih ureuëng kafé, ya Allah, beutamong Islam, ya Allah. Dan, ya Allah, Tuhanku, beubèk rôh itot rumoh ureuëng laén, ya Allah. Beusép ngon rumoh lôn, itot rumoh lôn, bèk rôh itot lé rumoh ureuëng laén, ya Allah. Neupulang keu lôn, ya Allah. Neubi keu lôn beuleubeh gét bak nyoe. Na ureuëng meudoa lagèe nyan? Nyan, nyan. Itanyoe ban itot rumoh geutanyoe, "Ya Allah, ya Rabbi, rumoh lôn itot, rumoh Pak Geuchik ikeubah." Itanyoe beuitot geuchik-geuchik. Ka meunan tipe dia. Jadi beuitot rumoh Pak Geuchik, mandum rumoh-rumoh Teungku Imum, nyan baru, cok, oke, oke, rumoh kami minta itot. Nyan meunan tipe dia.